Cześć wszystkim, witam was, ja Paweł Polok, witam was w Szlagierach Iwicach, 101 odcinek, zacznijmy drugą setkę, zaczły się fajne szlagiery Iwice. Czemu mam melona? No bo są my w takiej fajnej restauracji, jest 10 melonów, bo ona się też tak nazywa. Jeszcze raz was witam w imieniu swoim i firmy Berger. Jak godamy o melonach, to teraz by się przydało może jakiś taki letni teledysk, nie? No bo melon to się kojarzy z latem. Zaglądamy się na fajną letnią śpiewka. Bergery już tam rychtują fajne frankfuterki i rychtują się nasi goście. Teledysk się zaczyna, wciskamy knefel z napisem Start. Startujemy ze szlagierami Iwicami. Jak cię wkurzy w domach hop, jak w robocie szef mofoch. Jeden dzień wolnego weź, flaszka wody sznitu 6. Pożycz kajak, jedź nad woda, na ruch mięśni, teraz moda. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach fajnie jest, roz się płynie, a roz nie. Czasem trzeba do wody wleźć, kajak przeciś albo nieś. Jak jest mało w rzece wody, dowej pozór na przeszkody. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. No to coś, że nigdy nie możesz dojść. Nawet jakbyś przestać chciał, wiosła w ręce będziesz brał. Bo do szczęścia nie trzeba wiele, rzeka, kajak, przyjaciele. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Jak przepłyniesz taki spływ. Jak przepłyniesz taki spływ. Muzykanty z nami i co? Muzykujecie? Muzykujemy. Ja muszę powiedzieć tak, jest z nami duet muzykanty, bo tego nie zapowiedział. Dzisiaj my są w pierwszej części spotkania, bo oni mają dość dużo dogodki, przynajmniej tak powiedzieli. Obejrzymy, czy to będzie tak, że mają dużo dogodki. Roztomajte mają fajne takie ausdruki, jak to się u nas godo, bo my się przed nagraniem naszego programu troszkę pogodali. No obejrzymy, czy te rostki będą tak na luzie, jak to byli przed tym programem. Fajne macie te
Klajdy. Fajne, bo jeszcze... jest klajdy. Fajne, Kaboty, a nie Kaboty, no. fajne, bo jeszcze nowe i pasują. Nie zmaraszone i jeszcze pasują. Jeszcze pasują. Dopinają się. Jeszcze się musimy przedstawić, żebyście się przedstawili naszym widzom. Muzykanty, duet muzykanty, czyli Łukasz? I Łukasz. Łukasz i Łukasz. Ja. Czy Łukasz i Łukasz? Łukasz i Może Łukasz. być. Jak to patrzy, wiesz? Ja. A jak was rozpoznać? Po nazwisku. Tyś jest Kowalski, a tyś jest też Kowalski. Drugi Kowalski. Ja i Kowalski. Nie, nazwiska mamy różne. Tela dobrze. To jest Szołtysek. A to jest Michalik. Dwa śląskie nazwiska. To bardzo dobrze. Godocie po naszemu, Też. śpiewacie po naszemu, bo w zeszłym tygodniu mieliśmy w 100. odcinku gościa z Inowrocławia. O, Uczyłem go godać po naszemu. Coś mi tam nawet chyba Krzysiu wyszło. Koniarek. Chycił ja? Ja. Pogadaliśmy się i po polsku, i po naszemu. Z wami będziemy godać po naszemu. Słuchajcie, dawno temu, czyli lot temu 9, prawie, żech usłyszał, że istnieje zespół muzykanty. Jak wyście zaczęli grać? Skąd to się wzięło? Bo wyście nie są zawodowymi muzykami. Czy grocie na zawodowo? Znaczy ja zawodowo grom od już Zawodowo to 15-20 znaczy lat za w kościele, wiesz? A, to przez to tyś mi godą, że ci się ciężko śpiewało w kościele. Ja. Aha, Ciężko. to wiesz co? To ja będę miał do ciebie śpiewka, ale to nie skorzy. Dobra. To dobrze, to trzymiemy się tego, że ty grosz zawodowo w kościele, bo ja nie wiedział. Od razu się To przyznał. już wiesz. Ja. No i co? I w sumie... A ja od 14 roku życia grom imprezy takie okolicznościowe. Najpierw co? po rodzinie, a potem ludziom. Nie? I co się chwalisz? A ty się nie chwalisz. Ja będę miał do ciebie, jak ty grosz w kościele, to ja będę miał do ciebie romans po tym, wiesz? A tak rychtyk romans. Ja. Tako rychtyk Nie robota. godę, że na ślubie ci mogą zagrać. Nie, ślub już żech brał. Następnego nie planuję. Jeden styknie. Mam żona, cera, teścia i teściowo. Fest. Fajni? Ja, topie. Ja zawsze przed kamerą godą, że mam fajną teściową. No Zawsze. ja też zawsze godą przed kamerą. No bo No, wypadło, no to tak go do Jak wypadło? Ja mam fajną teściową. Ja też mam fajną teściową. Powiedz No. to jeszcze raz. Ja mam bardzo fajną teściową. Kaj Mieszko? W Gorzycach. No to może tak już fajno, wiesz? Bo go dają powyżej 10 km, to już jest bardzo Jest fajna fajnie, nie? teściowa. Tak, żeby było blisko ciepnąć dzieci, a za daleko, żeby tak dziennie na kawa jeździła, nie? Obejrzyj, jak on to, widzicie, jak on to ma pochytane, jak ona na ciebie zagląda, A ona wie. a zagląda, to się pado tak, dziś o niedziela, po 6, to jutro mu przywieza o 5:30 rano Rzymły. Mamusia! To ja! Idzie mamusia. No, ale tak poważnie, to my w ogóle nie godamy przykładowo w programie widzów o teściowych, No to dobrze, bo nie znam ani jednego. bo o teściowych nie ma widzów. No, nie ma. O teściowych jest wszystko Wszystko prawda. prawda. Tak. O teściowych są przyśpiewki ludowe. Są. Są piękne, ale jest przed 22 i nie możemy tej przyśpiewki ludowej niestety zaśpiewać. No dokładnie. A my znamy takie. To kto będzie chciał, to niech do nas napisze na kontakt małpalistaszlagierów.pl, to my mu ta przyśpiewka wyślemy, tekst, a muzykanty wyślą nuty do tego. Ja. Ja. Poradzisz zapisać Poradzę. nutami? Ja? Coś tam jeszcze pamiętam. A wiesz, że ja mam specjalny widz przyrychtowany do muzykantów, Czyli do nas. ale i do was, i do wszystkich muzykantów. Ja. I to No. jest widz, którego może się komuś wydać, że go nie rozumie, no bo to jest widz do muzykantów. Słuchaj, do jednej orkiestry się przyjął nowy skrzypek. No i tam mu go dają, mu przedstawiają, mu wszystkich, nie, no tu masz te nuty, nie? To się przez weekend tam z tym zapozna i nie, w poniedziałek próba. No i on siedzi, nie? Ta niedziela po południu kawa się zrobił, taką fajną jak tukej, nie? No tak, no i czy to, nie? Pół nuta, ósemka z kropką, schyl się. Dalej czy to, nie? Pół nuta, cała nuta, ósemka, pół nuta, ćwierć minuta, schyl się. Niemożliwe go, nie? Dalej czy to, nie? Ćwierć minuta, pół nuta, nie? Klucz wiolinowy, pół nuta, schyl się. A, to jakiś głupek to pisał, nie? Schyl się, no. Wymazał to wszystko, nie? Schyl się, dobra. Rano przyłazi na próbę, nie. No i gro, nie?
pół nuta i dostał suwakiem od Puzona. Dobre. To jest widz do wszystkich muzykantów. A wiecie, jak najlepiej jest schować perkusiście portomel? Między nuty. To go nie znajdzie. Ja. Dobra, nie godamy już, bo szlagiery są iwice. My się troszkę rozgodali. Zacznijmy od wiców, a powinien też być jakiś szlagier. Padołek, że ci zadedykuję szlagier. Dedykuj. Dedykuję mu szlagier. Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełną je w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. We karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z dziołchami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaś fałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, alech przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele. I co? Fajnie. Posłuchałeś? Posłuchaj. Prawda? Cała prawda. Powiem ci, że jak Żech napisał tekst do tej śpiewki i posłał Żech go naszemu Marcinowi z kapeli, który też jest organistą, to jak dziś pamiętam, to był taki wieczór wczesnowiosna, nie? Może coś takiego jak Teroski, nie? Może troszkę nie skorzy. No i posłał Żech mu to mailem, nie? I go do tam Marcin, napisz muzyka w wolnej chwili, nie? Taka śpiewka im przyszła do głowy. Dobra. 2 godziny nie skorzy i słyszę, nie, na komputerze ting-tong, nie, tam mail przyszło, otwieram, czytam,
dotknąłeś sedna życia organistowskiego. Tak to po prostu wygląda. I od tego czasu wiem, jak wygląda życie organistów. Organisty, Nie? I no jeszcze jednej rzeczy, że nie spokopił. Jeszcze, że nie przyszedł do szlagu. Jak wygląda życie organistek? Czy to jest to samo, czy inakszy? Podobnie. Ja? Nie będziemy ciągnąć tematu. Nie. Nie ciągniemy tematu. Słuchajcie, bo my już godamy o organistach, zaglądamy na śpiewki o organistach, wice godamy i jeszcze my nie zaczęli gadać o tym, jak to się te wasze muzykowanie zaczęło. Tyś był w kościele, tyś przyszedł do kościoła wtedy, ja? A potem nas zgarnęli A do potem wojska. nas zgarnęli do wojska. A my do wojska. Nie chcieli iść. A tam nie iść. chcieli, zaraz nie gody, ale chcieliśmy bardziej służyć bliźniemu w szpitalu. Ja w szpitalu. I odrabialiśmy wojsko, zastępczo służba wojskowa w szpitalu w Knorowie. Dobrze się zaczyna. Dobrze się Bardzo zaczyna, dobrze. właśnie Jeszcze- w ogóle ciekawa historia. Nie? Jeszcze lepszy by się zaczął, jakbyście godali, żeście odrobili to w Rybniku albo w Toszku, ale w Knurowie też jest nieźle. No, Też jest nieźle. A Jest, jeszcze bardzo wtedy fajnie. istniał taki oddział geriatryczny, jeszcze była izba przyjęć. Tam Tu jeszcze była. Dalej jest izba No ja, przyjęć. ale teraz jest w trochę większym miejscu. Was Tym już- samym. Nie, w innym teraz w ambulatorium. A to jest Tam ambulatorium, ja, to jest co to jest- innego. to jest No, troszkę- nie rozdrabnijmy się, ja. Czasy się zmieniły, troszkę się tam pozmieniało. I była sytuacja taka, że naszym zadaniem było wywozić na przykład zwłoki. Nie? Były tam Jowos, takie no oddziały. proszę weźcie pod uwagę, że jest 6:30, ani jeszcze nie ma Ale to nie- Ale 6:30. ludzką rzecz, wiesz, To jest zmarli ludzko ludzie, rzecz. ludzką rzecz. Ja. Wywozili zwłoki, a że to jest organista, to on na ta ostatnia druga w windzie zaczął śpiewać. A zaś tak nie było tego, Łukasz, zaśpiewamy dziś moją duszę. Ja. No i zaczęliśmy to Pamiętam, śpiewać, ja, na zaczęliśmy- głosy i do tej windy wlazła rozsiostra i tak słyszała, gdy jak wy fajnie śpiewacie, zagrocie moi cerze na weselu. Myślą, że na pogrzebie was Nie. zaczęła zamawiać. Nie, zagrocie moi cerze na... Ja my, zagromy. Nie, że to była, ta młodo my jej mieli zagrać na ślubie. A to i na ślubie. No. Można ktoś tam miał długo czasu. Czy wyście na pewno w tym szpitalu nie dorwali się do tego szranku ze spirytusem do Nie, odkazania, nie, bo nie, to nie, To już nie te czasy, wiesz, nie było. średnio pamiętają, co się tam działo. Bo to wiesz, pora lat temu to już było. No, to- ale i było, wtedy ona padała, że... 10 lat temu. No ponad chyba. Ponad No, 10 coś takiego. No, ale Padała, że- zagrocie mi na weselu. Ale że ona się właśnie, przyszedł taki czas, że ona się żeniła, to ona się przypomniała o nas, nie? My o tym zapomnieli Ja. pewno. I ona zadzwoniła, chłopcy, to zagrocie mi na tym weselu i my na gipko musieli coś zrobić, nie? Jeszcze my nie mieli. Jeszcze my nie mieli kapeli. To my w ogóle zaczęli sobie tak próbować, Czyli żeby na to wesele ona to zdążyć. W stworzyła. sumie ona nas połączyła, że tak powiem. Ja, połączyła. Ja. O ja. Ale to jak to było? I Wyście zagrali, my te wesele się spodobało. Wyście się poznali w tym szpitalu, czy wyście Nie, się znaliśmy się wcześniej wcześniej. znali? Ja. Wcześniej, ale Ja myślę- zaczął pierwszy ta służba odrabiać, A a my się potem specjalnie Łukasz za nie mną, lubili. To ja chcę iść tam, a zaś nie go śpiewać mnie w chórze. No, ale to takie, wiesz, było. O, zaś Wywołek nie go- Boch lubił. my kiedyś gadali, że my się poznali 3 razy. Bo kiedyś my się poznali w chórze, potem my się poznali w takim zespole chrześcijańskim, Światło, potem No zaś ja, w szpitalu my się poznawali, To takie 3 poznania. ale jakoś O. specjalnie nigdy nie umieliśmy nic stworzyć, a ta właśnie siostra miała taki bodziec, który rzeczywiście spowodował to, że my ten zespół musieli założyć. Nie? I zagrali my wesele. I zagraliśmy wesele i ci ludzie byli w szoku, że tak fajnie, że 2 chłopów, a tak fajnie śpiewają, nie? Bo na początku takie, nie macie działkę w zespole, co? Potem dzioła A w zawsze. ogóle to było, kurde, 2 chłopów, dwoje par Jeszcze organ, młodych. klawiszy, kurczę, co to będzie, nie? Ja. A po weselu, A po weselu padali, że fajnie. No i my Bardzo. go tam, a to może być fajny sposób. Jest na zarobienie pieniędzy i na spędzenie wolnego czasu, bo jeszcze kawalerami wtedy my oba byli. i tak się zaczęło. I się zaczło. Jak godamy o weselach, o takich fajnych rzeczach, to teraz się pozaglądamy na taką śpiewkę właśnie o miłości. Zaśpiewoną ją duet Baba z Hopem. Niedaleko są. Znamy. No, to Sąsiedzi. po sąsiedzku gromy. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości 2 serc blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś.
na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. Słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Napij się kawy, bo ci w gardle zaschło, czyś już pił. Nie piłem, zaraz to- sobie Ja napiję. już kosztuję, bardzo dobro, dobra. dobro kawa, nie? Tako kawa. A wiecie, bo wy godacie o wojsku. To mi się przypomniał widz o wojsku. Po południu, nie już po tych wszystkich ćwiczeniach, w tej tam jadłodajni wojskowej, ostatnich dwóch takich tych poborowych siedzi. No i już pomału muszą iść tam oblykać się, przeblykać, nie? No ale jeszcze siedzą, dopijają tam i jeden zagląda go do ty. Słuchaj, jest to kawa czy herbata? Ten go dowiesz co? No chyba kawa, nie? Nie, herbata, no widzisz, taki ty, nie? Nie, kawa, nie? Nie, no tej normalno herbata. A kucharz się wychylał z okienka go do hopy. Chcielibyście jeszcze kiery kakauszale? Teroski tłumaczymy do Ślązoków inaczej, kakauszale, czyli łuski kakaowe, czyli taki dawniej tak wyglądało kakao. To jest też do wszystkich dziecków, bo teroski idą do sklepu, kupują kakao rozpuszczalne, zaleją mlekiem, zimnym nawet, rozmieszają kakao z chemią i piją. A kiedyś były łuski kakaowe, jak ktoś dobrze chce trafić, to niech se idzie do jakiego takiego starszego sklepu, kaj mają zdrowo żywność, to się jeszcze może kupić kakauszale, czyli łuski kakaowe. Wypijecie kakauszale w domaczynie? No teraz już. Nie, my Dobrze, już tak za bardziej dziecka też sztuczne. często pamiętam, za dziecka często się piło. A wolicie kawa czy herbata? Dziękuję. Kawa, no to pijcie tako dobro kawa. I godamy dalej. I tak, spotkaliście się, zagraliście te pierwsze weseli. To w którym to było roku, tak na oko? 2007? Ja wiem, że na oko jeden Albo chłop 2006 umarł. mono. Czy 2007. jakieś Coś 10 było- lat temu, ja? Około 10 lat. To jest dawno, my nie prowadzimy jakiejś takiej kroniki, wiele my tego A, by zagrali, trzeba było. bo tego już już trzeba by pracujemy. było chyba w setkach liczyć, nie? Ja? No. No i żeście zagrali weseli. Wszyscy wam powiedzieli, że było bardzo fajnie, ja?
Ponoć go dają w niektórych zespołach, że jak muzyk przeżył weseli, to znaczy, że było fajnie, że dobrze zagrał. Czyli przeżyliście, zagraliście, było I nas fajnie. to wkręciło strasznie. Mhm. I żeście sobie pomyśleli tak, jak mamy nic nie robić, to możemy coś robić, możemy grać po weselach, po rozmaitych imprezach. Ja. Ale następne nie było wesele. A następny Następne był festyn farski. festyn farski. Niedaleko stąd. No, a my Czerwionce. wtedy jeszcze nie mieli nic swojego. Jak już my się nazwali muzykantem, to my, kurde, fajnie by było coś napisać takiego o kościele. Nie? No, ale że to śpiewka religijna być nie mogła, no to już powstała pierwsza wtedy nasza śpiewka Hilda. Nie? No. O organiście, o kościelnym, o farorzu, o farorzu, wikarym, ja- o całej farze. Tam my opisali całą fara, tylko żeby nie było, że to ta naszą czerwieńską my opisali. Nie, to Nie. tak ogólnie śmiesznie miało być, taką fara Na śląską. wesoło. Na wesoło. Żyjecie, więc wnioskuję, że było dobrze. Było dobrze, chociaż opinie były różne. Ja. Nie, były różne. I ta Hilda to jest wasza pierwsza śpiewka, która się też stała teledyskiem. Ja. I mam propozycja teraz do was i do wszystkich widzów, żeby my się ten teledysk przypomnieli i obejrzeli. Przyszła Hilda do kościoła i woniała na gorzoła. Paroż ryczy i z ambony, coś to jadła za bombony. Wiosę jadła kukułeczki, to są dobre cukiereczki. Organista dowo znak, Hilda śpiewa tak. Hej! Jerelej, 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 jerelej. Jerelej, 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 jerelej. Karego zaczepiła i oby jeszcze coś wypiła. Hilda, idź do kościelnego, łąci do tam coś dobrego. Do zakrystki poleciała, kościelnemu dzióbka dała. Organista zaś do znak, z Hildą śpiewa tak. Hej! Jerelej, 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 jerelej. Jerelej, jerelej. Jerelej, jerelej, jerelej. Pięciognata cawciepała, z farożem się pożegnała. Hilda Bartko do dom leci, tam już czeka na nią Eci. Do magitką się sewlykła, na starego głośno rykła. Przed nim legła się na wznak i śpiewała tak. Hej! Jerelej, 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 jerelej. Jerelej, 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 jerelej.
Słuchajcie, tam w tym teledysku was jest 3. Ja. Było czek. Był taki czas, że graliśmy w trójka, ale się nasze drogi rozeszły z kolegą. I teraz jest nas dwóch. Teraz jest znowu. Genau. Ale tak Grzech zaglądał i muszę powiedzieć, wagowo chyba zostało to samo. To samo. Ja, wagowo. Ja- Nawet nie wiem, czy nie więcej. Nie, ale ja wam powiem jedna bardzo ważna rzecz. I to jest prawda i to bardzo dużo ludzi może potwierdzić. I na pewno, jak ktoś chce, to piszcie kontakt @listaszlagierów.pl, żeby to potwierdzić albo temu zaprzeczyć. Te Roski w dzisiejszych czasach robią takie proszki, że te proszki, jak się pierę, ciuchy się pierę, Skurczają się. kragel przeważnie. Tak działo, Ja to ci powiem, Ja lizaś to na mam brzuchu. Tu przy brzuchu. Ja. tu ci się, kurczę, Ja. Taki są te proszki. Coś w tym jest. Coś w tym jest, Ja. prawda. Nie? Prawda. Rostomańcie. Zaś w galotach, nie, w pasie się zwęży, w koszuli zaś tu, w kraglu się zwęży, nie? Różnie. Bardzo różnie to przebiegło. Takie są proszki. Także kto chce pisać o proszkach, może do nas napisać, pogodać. Nie? Genau. Jakoś frela. Chyba, że jakoś taką wychudzono frela coś napisze i powie, że to nieprawda. A wiecie o tym, że jedna taką wychudzono, nie? Taką fajną szlanguwa się obraziła na swojego doktora, Czemu? bo i padał, że moje lito grube. Słuchajcie, zaglądamy teraz na kolejną waszą pieśniczka. To będzie chronologicznie drugo w waszej karierze. Już ją mamy przyrychtowano, także możemy puszczać i potem się o niej pogodomy. Już od bajtla mieć za ręka mocno trzymo. Robisz ciężko, bych miał wszystko to, co trzeba. Kiedy potrzebuję rady, zawsześ blisko. Więc zaśpiewam tobie, tato, piosenka ta. Dziękuję ci, tato, za wszystkie te dni. Kej zawsze był przy mnie, gdy w oczach miał łzy. Chcę z głębi serca dziś obiecać ci, gdyby dajesz ojcem, chcę być taki jak ty. Nie rozrzech cię ze szterową, więc przepraszam. Ty od zawsze mi pomogłaś spełnić sny. Wciąż mam w pamięci, jak na gruba idziesz staszą, by zarobić w pocie czoła nom na chleb. Dziękuję ci, tato, za wszystkie te dni. Kej zawsze był przy mnie, gdy w oczach miał łzy. Chcę z głębi serca dziś obiecać ci, gdyby dajesz ojcem, chcę być taki jak ty. Dziękuję ci, tato, za wszystkie te dni. Kej zawsze był przy mnie, gdy w oczach miał łzy. Chcę z głębi serca dziś obiecać ci, gdyby dajesz ojcem, chcę być taki jak ty, taki jak ty.
Czy to jest prawda, że tam grali autentycznie wasi ojcowie, ja, tatulki? Ja. Ja ci powiem, trochę, że się wzruszył, jak Grzech oglądał, bo mój ojciec parę miesięcy temu niestety odszedł. No to Rychtyk jest piękno śpiewka i fajnie, Taka że... pamiątka się Ja, pojawi. fajnie, że masz taką pamiątkę, to jest taka dedykacja z głębi serca. Z głębi serca. No, bardzo często się ta śpiewka pojawia w programie Niedziela po naszemu, kaj wiesz, życzenia się przesyło i osobiście mogę powiedzieć, że się nie dziwia, bo jest Rychtyk fajno. Dziękujemy. Ta piękno śpiewka zespołu Muzykanty będziecie mogli oglądać w naszych programach, a ja jeszcze muszę powiedzieć o płycie i to zaroski wy będziecie też ze mną godać, bo tak, wy macie nową płytę. Na tej płycie roztomańte fajne śpiewki. Ta płyta przyjechała do nas razem z zespołem Muzykanty. To oczywiście będzie nagroda w naszej liście szlagierów po śląsku, bo jak wiecie od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki tygodniowy finał naszej listy szlagierów po śląsku i właśnie w finale jak zwykle konkurs, a w konkursie jak zwykle nagrody, a nagrodą będzie ta płyta zespołu Muzykanty. A komu by się nie udało wygrać, to może się ta płyta kupić w naszym szlagierowym sklepie Szkolak w Rybniku na ulicy Kościelnej 5. Tam się możecie przyjechać, wybrać. A jak się komu nie chce przyjechać, albo nie ma czasu, albo nie ma możliwości, niech dzwoni, numer telefonu znocie 789 099 111, 789 099 111. Dzwońcie, zamawiajcie płyta, wszystkie insze płyty. No i właśnie, jak godamy o płycie, pomału nasz dzisiejszy odcinek dobiegł końca. No ale my się jeszcze nie zdążyli rozgodać, to tak jak powiedział na początku, proponuję, żebyście przyjechali zaś za tydzień. Przyjademy. Za tydzień widzimy się zaś. Przyjedziecie? W tym samym miejscu. Tak jest, trzymia was za słowo. Toż już teraz was zapraszam na szlagiery Iwice. Za tydzień to będzie 102 odcinek naszych szlagierów Iwiców, a jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku, propozycje od poniedziałku do piątku, w sobota wielki finał, za tydzień zaś w niedziela o 18 o 6 na wieczór szlagiery Iwice na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam, byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Do zaś.